Millet oyunnarı halis bir büük varlık, angısı kaldı bizä dedelerimizdän. Örnek tä buna geler festival, angısı açıklêêr şıralı oyunnarı hepsi o milletlerin, angıları yaşêêrlar bizim respublikamızda, Gagauziyamızda, Pridnestroviyada, yakın Ukrainada. Çünkü hepsi bu devletlär katıldılar bu yıl Oyun vakıdı 2025 dördüncü respublika uurunda oyun festivalinä, angısı geçti oktyabrinin 19-unda Kongaz küüyündä. Dördüncülää geçirilener bu festival. Burada peydalandı ideya bu festivali geçirmää, hem dä burayı akışêr kollektivlär. Nesoy eniliklär bu yıl geliştirildilär ya da diişilmeklär oldular festivaldä, nesoy kollektivlär eni katıldılar, ki genişletmää bu festivali, açıklayacek bizä festivalin kurucusu, kultura evin başı Matröna Konstantinovna Hristeva. Sizi selämneerim, hayırlı sabaalar. Zaman eysin. Saa olasınız, ani geldiniz. Biz bulunduk bu gözäl yortuda, neredä hepsi o gözäl renklär, angıları var güzün, naturadan çıkma, onnar sţenada hem dä Kongazın kultura evin, primariyanın önündä, sokakta o kadar şıralı renklärlän dökülärdilär, ani burada insan, kim dä sevmeer oynamaa, onnar da erindä durakan oynadılar. Gözäl bir atmosfera kurdunuz bu yortuda. Festival, angısı dördüncü yıl geçirilener, o genişlener, biz bunu duyduk, hem dä biz bunu göreriz. Bir dä sizdän isteeriz işitmää, nesoy diişilmeklär oldular bu yıl festivalin geçirilmesindän. Aslı gözäl festivalimiz var artık küüyümüzdä. Çünkü çok yıllar düşünärdik hem istärdik olsun. Kararladıydık 4 yıl geeri, ani olsun halk oyun festivali. Yanılmamışık. Yıl-yıldan festivalimizä katılêr başka halklar da, bizi pek sevindirerlär. Bu yıl ne diişiklik mi oldu? Taa genişlendi festivalimiz. Çünkü çıktık Moldovanın dışına, var nicä demää. Bu yıl katıldı festivalimizä Pridnestrovye. Da deyecez, diil ufak katılsın, ama 72 artist bizä getirdi. Biz buna pek sevindik, inanarsaydınız. Ani bu yıl sţenamızda genişlenmesini gösterdi diil sadecä moldovan halk oyunnarı, gagauz halk oyunnarına, hem dä bulgarlar, şindiyädän katılmışlar angıları. Ama bu yıl geldi bizä çingenelär dä Zırneştidän. Biz hiç bilmämiştik, ani bölä bir komşularımız var. Ani meraklı bir şeylär yapêrlar. Hem dä katıldı bizä Pridnestrovye, angıları gösterdilär bizä rus da halk oyunnarını, Ukrainanın da halk oyunnarını. Bakın, kaç halk oyunnarı bizim sţenada bu yıl insan kolay oldu görmää. Bundan sanêrım, ani bundan bir diişiklik oldu bu yılkı festivalimizä. Bu bizä verer 100 gelän yıla danışmaa komşu Rumıniya komşulara, ani yakıncacık kim bizä, ani onnar da kolay olsun, ani onnar da bizä katılsınnar. Bekim dä deyecez ki, Vengriya mı, Serbiya mı, Çernogoriya mı, ani bekim dä genişlenecek taa da yıl-yıldan. Ani halklar arası artık festivalimiz olsun. Ani biz görelim onnarın da oyunnarını. Esap aldım, ani aslı insannar biri-birindän çok farklı. Çok. Ani benzämeer bizim gagauz oyunnarına. Moldovanın kendi gözellii var, rusların kendi gözellii var, halk oyunnarın, bulgarların kendi. Aslı onnar biri-birindän pek farklı, pek. Bundan pek zenginnendi festivalimiz. Tarakliyadan geldi Bulgarskiy zvor, bir payı onnarın 35-tän taa büük yaşları, bir payı onnarın 14, 20 yaş, bölä bir pay vardı. Siz bilseniz, ne kadar gözäl, onnarın rubalarından kaarä, ne kadar gözäl onnarın oyuncusuydu. Bän çok duygulandım. Onnar bir ukrainskiy bir oyunu oynadılar. Nu, o kadar duygulu, o kadar kalbim düüldü başka türlü. Çok gözäldi. Bundan da festivallär dökülerlär hem dä şıralanêrlar, ani herbir milletin kendi oyunnarı, kendi giimneri, kendi üzleri, tradiţiyaları, kulturası, istoriyası, angısı bu oyunnarda da gözledilerlär. Biz topladık bir sıra videoyu, nicä kollektivlär yürüyüşlän geldilär primariyanın önünä, neredä ekmeklän, tuzlan onnarı karşıladılar. Videoyu hem siirederiz, hem dä sizdän kommentariy bekleyecez bu kollektivlär için, hem dä biz dä taa bir sıra daalalım bu festival sırasına. Kultura evini göreriz. Bakın, ne gözäl karşılêêr kongazlar musaafirleri. Hepsi okullarda, hepsi uşak başçalarında, bilersiniz, ani dikildi bölä rubalar, gözäl halk adet rubaları. Onnar da büük havezlän çıkêrlar karşılamaa bizim musaafirlerimizi. Önündä herzaman 4 yıl artık hiç adetimizi kıymêêrız. Evelki oyuncuları koyêrız, ya götürün, gösterin, örnek gibi olun bizä. Onnar giderlär ilerdä, ilerdä görersiniz, öbür kollektivlär hepsicii, bu Pridnestrovye şindi göreriz. Siz baksanız onnarın rubalarına, baksanız onnarın halk adet kostümlarına, çok farklı bizim kostümlarımızdan. Bu Tarakliya geler. Bu da Gaydarı göreriz. Bu da Gaydarı göreriz. Bu bizim, bu selo Kalibaş, bir küü Kalibaş, moldovannar oradan ikinci yıl bizä gelerlär. O kadar meraklı var bir öndercisi onnarın, o kadar çalışkan, ufacık bir insan, ama belli ki, ani o insan bütün üreklän kendi uurunu severäk, çocukları topluyup, onnarlan yapêr gözäl işlär. Elbetki, adetä görä karşıladık hepsi öndercileri, sevimimizi gösterdik, hatırımızı güttük onnara. Bu yıl oldu bir diişiklik burada da. Ani uşak başçalarını hazırlamışlar birkaç şiir, uşacıklar çok gözäl onnarı annattılar. Andrey Kiriloviç tä yazdıydı ilk yılında bir milli gimn deyecez bu festivalä. Hem laflarını, hem dä havasını da kurdu o. Biz onnan festivalimizi çeketireriz, teklif ederiz hepsicini bir horuya. Dostluk horusuna. Gözäl-gözäl toplanıp, bölä el-el tutunup, ne kadar gözäl olêr. Bütün meydan bu kadar gözäl resimlärlän doluşêr, nicä bir çiçek başçası, gözün yok nicä mayıl olmasın. Küçüü, büüü, hepsi bir sırada. Evet. Renklär dä karıştılar. Bän insannara sölediydim, geldiynän öndercileri toplêêrım, onnara bir söleerim ilktän, nicä geçecek, ne olacek. Söledim, ani olacek bir çok kolay hava, ani herkezin elindän tutup, nicä bilersiniz, nicä sizin adetinizä görä, ama ölä oynayacaksınız. Ama bakêrım, çok kolay deyni, diil mi hepsicii artist becerik. Burada biz çeketireriz sţenada, hem ilktän birär laf söleeriz kollektiv için. Angı yıldan onnar başlamışlar oynamaa, nerelerdän pay almışlar, ne devletlerä gitmişlär, ne soy oyunnar oynêêrlar. Bunu iki-üç laf söleeriz herbir, tanıtım olêr. Evet. Tanıtım herbir kollektivä, hepsi dä sırasıncasına çıktılar sţenaya. Evelki oyuncular çekettirdilär programamızı gagauz süitasınnan. Ondan sora hepsicii birär-birär pay aldı sţenamızda. Gözäl pay, meraklı, resimli, hepsiciinä siiredän insanımız kesildi şamarlan urmaa, gözäl geçti. Ne sölemää. Bunnara şaştık, bu insannara. Artık 70-tän dä üüsek, büük yaş var. Bölä havez olsun, ani sän bu yaşta bölä bir şeylän serbest vakıdını geçiräsin, katılasın, ne mutlu canına. Bölä bir örnek göstererlär gençlerä, demäm istedim. Dooru. En çok palmaları da onnar kazandılar salonda. Onnarın arasında halizdän dä var çoyu insannar, büünkü gündä taa çalışêrlar, işleerlär. Bu da genä bir örnek, evlatlarımız var kimdän örnek alsınnar. Dooru. Bu kazayak, şennik kazayak, Kazakliyadan gelmä. Onnar öte yıl Gran-pri kazandılar. Çok, onnarın da öndercisi bir çalışkan horeograf. Bulmuş genä dä, kızçaazlar taa katılêrlar havezlän. Ama çocuklar pek tä katılmêêrlar oyun oynamaa. Ama bulmuş bir çocuk da onnarda bu yaratmada olmuş bir, rus dilindä söleyecäm, bir solo gibi, bir bölüm oyunusunda solo gibi. Çok gözäldi. Ne kadar herbir horeograf koyêr kendicesinä oyunnarı, ne kadar halkın gözelliini erleştirer oyunnarda, herbir oyuncunun sınışında, sţenaya çıkmasında. Aha, göreriz o küçük oglanı. Bän, aslı bu bir, bän söledim dä orada, ani bu bir gerçek zanaat, ani deyecez ki, sän işlämeyäsin, sän kazanamayacan. Yok nicä. Durarkana, saklanıp ta, sinip tä. Bu ölä bir, o ölä bir zanaat, ani o belli olêr, ani sän işlemişin. İşlämesän, belli olmayacek. Saklanamayacan, sinämeyecän. Annêêrsınız? Hem dä herbir bu öndercinin önündä durêr bir dava, ani o lääzım diişiklik bir şey göstersin. O yok nicä alsın başka oyun grupaların oyunularını da onnarı çıkarsın sţenaya. Çünkü bu festival. Ani o lääzım kendinin bir şeysini. Şaşêrım onnarın, rus dilindä söleyecäm, fantaziyasına. Ani bu bir fantaziya. Ani o lääzım herzaman iyini çıkardıp göstersin. Savaşsın, ani benzämesin onun yaratması başka oyun grupaların yaratmalarına. Bu küçücüklär Avdarma kollektivindä. Bunnar Kalibaş. Bunnar moldovannar. Bunnar moldovannar, bunnar Kalibaş küüyündän bıldır yolladılar açan bizä haber, ani biz dä isteeriz katılmaa. Ani hiç bilmedik, küü neredä bulunêr. Artık bölä bir dostluk kurduk. Bu yıl insan bana ilk: "Biz sizdäyiz." Hemen yazdı. Biz yolladık onnara bizim, rus dilindä söleyecäm, положениемизи. Onnar okudu, okumadı, o yazêr: "Biz sizdäyiz." Sevindik. Bu Umut Alle dernektä, yanılêrım. Bu Baurçu, Edelveys, oyun grupası Edelveys. Onnarın oyunun adıydı Çobancık. Bu bezbelli çoban. Ani çalêr koyunnarına. Gözäl, görersiniz, herbir kultura evi, herbir küüyün dikmişlär uşaklarına artık gözäl rubalar bu oyun grupalarına. Bän bakêrım, ani ilk yılın açan yaptıydık, çoyunda etişmädi ayakkapıları uşakların. İlk yılın, tutmêêrım aklımda angı küüdän, ama uşaklar çorapçıklarlan giimli çıktılar oynamaa. Bizim davacılar, ani oturardılar, yaptılar, dedilär, ani yok, bölä yok nicä olsun. Lääzım ayakkapıları olsun uşakların. Ama insan söleer ki, ani yok kolayımız, yoktu kolayımız. Ama büünkü gündä artık dört yıl sıravardı yapêrız, görerim, ani kollektivlär giimli. Ani atêr gözünü administraţiyada, küüyün administraţiyada, biz bölä, onnara söleniler, ani biz dä istämeeriz toplandıynan başka kultura evlerinnän olmayalım taa fıkıra, taa onnarın yanında görmeyelim. Bän bu yıl baktım gözümnän, çünkü esap alêrsın yıl-yıldan diişikliini, ne diişiler bizim sţenamızda, ne olêr. Bän esap aldım, ani artık buna çok vakıt harcamışlar, ani gördüm, saçları toplu, çiçek kafasında, uşaan kulaanda, çorapçıkları, ayakkapçıkları, hepsicini öndercisi bakmış, ani olsun, mutlaka olsun nicä lääzım, ne isteer göstermää o oyununnan, ani olsun hepsicii erindä. Bunu bakêrım, ani yıl-yıldan doorulêr. Diil mi? İlk yılın oldu, kiminsä rubası da taa yufkacaydı. Bakêrım, ani dikmişlär eni, gözäl rubalar. Bu demäk, yani herbir küüyü savaşêr ilerletmää kultura işini. Savaşêrlar, belli bir şey. Ani çok kuvet koyulêr buna. Bu sevindirer. Festivalin, acaba, rolünü nesoy görersiniz kulturanın korunmasında? Festival halis götürer mi? Bu paalılıı korudêr mı? O yapêr. Neçin deyni deyecez ki, neandan neanı Kongazda toplanaceydı moldovannar, bulgarlar, Pridnestrovyadan rus mu, ukrainetslar mı, çingenelär mi, da bir dildä lafedeceydilär da annayaceydılar biri-birini. Festivalimiz davasını yapêr. Çünkü biz annêêrız biri-birimizi bir dildä, oyun dilindä. Hem dä kolay-kolay. Bu Приднестровье, город Дубоссары, Серпантин adı oyun grupun, onnar da oynêêr Vasya Vasilök. Onnar da gözäl bir şennik yaptılar. Siiredicilär sevdilär, işittik, nicä palmalarını düvärdilär. Matröna Konstantinovna, acaba nedän koydunuz festivalin bölä adını hem dä neçin oyun vakıdı? Ne istediniz göstermää? İki laf, ama derin maanası var. Siz oradaydınız, açan bän söledim, ani insanın canı küflenmesinmiş deyni, o lääzımmış durmasın, serbest durmasın. Ama herzaman nesä yapsın, gezsin, kaçsın mı, nesä dä. Herzaman da biz yok nicä gezelim ya da kaçalım. Oynayalım ikidä birdä. Çünkü canımız ölä isteer. Güz vakıdı da taman o vakıt, açan bu festivali geçirmää, ölä mi? Ama güz vakıdında diil mi, Kongazda toplanarmışlar Sidänka, da Sidänka toplanıp, çalgıcılar da çaararmışlar. Bir dä bakêrsın, otura-otura, demişti, meselä, ay, artık uyuvaştık, ya kalkalım bir horu bir şey yapalım. Oynarmışlar da insana, Tokadın boyunda. Olarmıştı çatrak horuları da, güz pirdänkaları da olarmıştı, çünkü başlêêr birazcık suuklar, insan biraz azalêr işleri, Dışarıda. Dışarıda, dooru. Lääzım biraz da şennenmää dä çalışmak yılından sora. Kaç kollektiv katıldı ya da kaç nomer sţenada gösterildi Oyun vakıdın festivalindä? Halis kollektiv vardı 19, kim yolladı haber, ani biz gelecez. Ama gelämedi, iki kollektiv gelämedi. Çünkü zor oldu, ani bilersin, ani herbir küüdä mi, kasabada mı, primariyalarda hepsicindä yok maşinası mı, nesi, neylän getirmää. Olêr ölä, ani hep o pazarlarda hem dä cumertilerindä herbir küüyün sport yarışıcıları giderlär, çıkêrlar yarışmaya. Da onnara hem ilk veriler, çünkü onnarın taa ilerdän bezbelli esaplanılêr onnarın yarışmaları. Da onnara verilärsä dä kultura sorun kalmêêr da, bölä oldu bu yılda. Ama 17 kollektiv geldi, ama o 17 kollektiv göstermedi, deyecez ki, gelmedi bir paylan, ama geldilär, deyecez ki, iki bölümlän. Altın Çöşmedä vardı uşaklar, ani 8-10 yaşında, onnar bir grupa, onnar ayırı bir şeylär gösterdilär. Ama te uşakları, ani 12-14 yaşında, onnar da gösterdilär başka bir oyun. Deyecez ki, Pridnestrovyadan geldilär bizä Serpantin, образцовая студия New Mix, hem dä bir küü, Ustye küüyün adı. Oradan da geldi bir kollektiv, Hiraşi, Hiraşi, moldovannar. Ama deyecez ki, New Mix gösterdi iki oyun. Gözäl-gözäl. Serpantin geldi üç paylan, üç payı ayırı-ayırı gösterdi bizä birär oyunu. O beterä bizdä çıktı, ani festivalin çıkışını sölediynän, 21 oyun oynadılar sţenada. 17 kollektiv, ama 21 oyun oynadılar. Biraz bölä oldu. Tarakliyadan gelän Bulgarskiy izvor, onnar da geldilär iki. Bir pay 35 hem taa üstün, bir payı da 14-20 yaşında. Gözäl. Onnar da iki oyun oynadılar. Ani ayırı oyunlarıydı, insannar, oyuncular da ayırı, başka-başka uşaklar. Bölä oldu. Bu yıla kadar festival yarışmak gidärdi. Festival konkurstu. Bu yıl konkurs olmadı, oldu sade festival. Kimi kollektivlarlan açan konuştuk, beklärdilär, ani olacek yarışmak da, çünkü herkez hazırlanêr, herkez te nesä taramaa, pay alacek, belli bir şey, nesä bir eri almaa. Bu bir diişiklik talim bu yıl festivaldä. Onun da var kendi sebepleri, bu da önemli diil, ama te bu kadar biraz diişilmäk oldu bu yılda festivalä. Ne plannarınız var ileriyä dooru? Öncä birazcık söledeydiniz, ani bekim geografiya paylannarını zeedeledeceniz. Zeedelettiynän dä lääzım allem iki günä geçirmää o halklararası uuruna artık çıkasın da. Olacek mı kolaylıınız, kuvediniz? Olacek. Bän, düşünmeklär var artık, ölä ideyalar var. Halis bu yılda lääzım da yarışma olsun. Öläydi neetimiz, ani bu yılda lääzım da olsun yarışma. Ama açan bän haberleri çekettim toplamaa, da annadım, ani bizdä olacek, dedim mi, Pridnestroviyada, ani olacek, rus dilindä söleyecäm, дуэтное выступление. Ani şindi, ani yoktur olduydu. Ani yok, ani iki kişi, iki uşak, iki artist çıkêr sţenada, yapêr bütün nomeri. Annêêrsınız, ani bölä yok olduydu. Deyecez ki, biz положение hazırlarkan, biz bunnarı lääzım aklımızdan geçirelim. Da hepsicini bunu düşünüp dä положение yazalım. Annêêrsınız? Ani var nicä olsun. Biz açan evelki oyuncular da seftä bizä haberini yolladılar, ani biz tez katılmaa. Biz ozaman da şaşırdık, ani deeriz, bizim положениеya görä, bizdä pay olêr bizim bu yarışmamız iki paya. Ani bir payı uşaklar 7-13 yarışêrlar, bir payı da 14 üstünä, ama diil 70, diil 55 tä taa üstünä, annêêrsınız, ani farkı var büük. Ani bän onu nasıl, acaba bu davacılar oturêrlar, ani onnarı nasıl karar alaceklar, nasıl karar vereceklär, ani kimi nasıl, çünkü burada ayırı kuvet, ayırı kuvetlär lääzım. Ona lääzım sayılsın. Da 3 yıl oldu yaraşma. Bän gerçektän görärdim, ani te o uşacıklar, ani pay almêêrlar, deyecez ki. Pay alardı herbiri, ani bir diploma kabledärdi. Deyecez ki, bekim bir baaşış nesaydı, ani bir uşaklara üzülmesinnär deyni bir tatlı nesaydı elinä geçirlär. Ama pay alardı, kim ensemiş, kim kazanmış, onnara para verilärdi, onnara verilärdi kubok. Bu görümlü bir şey. Öbür uşacıklar görärdi, ani tölä üzülerlär, nesaydı. Da birkaç ta yaradıcı deerdi, ani çek, çünkü keşke festival yapsanız da hiç kimseyi kırmayasınız, bölä dä islää olacek. A çoyu da, bence, annadım, sevdi, ani yaraşma. Bu sıra da ölä oldu. Bir yaradıcı deer: siz bilersiniz mi, biz hazırlanêrız yaraşmaya. Neçin ki bän dä isteerim bilmää, ne uurda biz bulunêrız, neredäyiz biz. Bakayım, yaraştırayım benim uşaklarımı, kendi gözümnän dä göreyim, angı önderici nicä işleer, ne uura çıkmış, nerä bän çalışayım, neredän bän, annêêrsınız? Kendicesinä genä dooru. Genä pay oldu, ani biraz bölä istedi, biraz bölä düşüner. Gelän yıla düşüneriz, ani genä dä olacek yaraşma, ama iicesinä oturup, bu herbir bu, deyecez ki, boy kategoriyasını gerçeyi, ne oldu, ne gördüm bu yıl. Ani bunnarı herbir işi oturup derin-derin düşünüp tä kumpazlamaa, ani gelecek, bak, istedilär, Pridnestrovyadan isteerlär, solo gelecek, solo. Bir uşak çıkıp gösterecek, ne becerer. Ani bunnarı lääzım ayırı. Ayırı onnara metin bir nesaydı, ani 37 uşak çıkıp göstersin. Hem dä bir uşak yalnız işleer, yalnız yapêr işi. Bunnar hepsicii ayırı. Ani bunnar lääzım düşünsün. Ani düşünersän gelän yıla, taa geniş, dememiz gibi, ani halklar arası da olsa da, ama genä yaraşma yapacez, çünkü annadım, ani çok önderciyä bu önemli. O isteer bilmää, angı uurda o bulunêr. Düşünecez. Kolay gelsin işinizdä. Saa ol. Var bir yılınız düşünmää, notalamaa, kantarlamaa, esaba almaa. Belli ki, herbir kollektiv, herbir uşak ta pay alarkana, dooru sölediniz, ani kırılmasın deyni, gücenmesin deyni, hem dä açık üreklän gelsin önceki festivalä. Bunnar sizdän çekiler, kuruculardan, ki düşünäsiniz da dooru onnarı kategoriyalara, esaplara görä koyasınız. Saa olasınız, Matröna Konstantinovna. Geldiniz, annattınız, taa bir sıra biz dä daaldık bu festivalä. Festivalin geçirilmesi bu gerçektän bir büük iş. Var besbelli komandanız, kiminnän işleersiniz, bu yalnız iş olmaz. Primar da belli ettiydi, kim finans tarafından yardımcı oldu bu uurda. Süjetimizdä, haberlerdä bunu da yayınnadıydık. Sizä dileerim, genişlensin festivaliniz, ne düşünersiniz, ne niyetinizä koyêrsınız, olsun kolaylıınız finans tarafından da, kollektivlerin tarafından da katılsınnar da festival yaşasın. Çünkü ölä insan da zalda söledi. Festival lääzım genişlensin, belli ani genişlener, hem dä ko yaşasın oyun vakıdı festivali. Saa olasınız. Eni gün programanın musaafiriydi Kongaz küüyün kultura evin başı, bizimnän birliktäydi Matröna Konstantinovna Hristeva. Programamız ilerleer, musaafirimizi geçireriz. Saa olun.